Teu boleh kabayang bae ujung-ujungna ujung-ujungna teu boleh jadi implenan. Aduh, ujung-ujungna ujung-ujungna teu boleh kabayang bae ujung-ujungna ujung-ujungna teu boleh jadi implenan. 10.000 ujung-ujungna ujung-ujungna teu boleh kabayang bae ujung-ujungna ujung-ujungna teu boleh jadi impian teu boleh jadi impian. Alhamdulillah lengser untuyan lagu-lagu, mudah-mudahan katapikan kabingahan janten panglipur kalbu pangbabarada kana manah dina siang ieu, utami panganten anu nuju rendengan dari sareng Neng Asti oge, Bapak Hajat, Ibu Hajat, Bapak Besan anu nuju linggih lenggah, mudah-mudahan sing aya dina kesehatan, sehat lahir sehat batin. Oke, alhamdulillah urang panggil wae para artis anu baris ngahibur urang sadayana dina dangan ieu oge, disarengan ku keluarga besar ti Musik Bandung Bergoyang. Oke, alhamdulillah para pemain anu tos teu deui, pimpinan Bapak Asep Otot Cungjunan MBB, lain MBG, lain lain MBB, beda MBB lain MBG. Mau rasakan memang orang panggil para artis supados naik bae ka luhur panggung. Bade ieu urang panggil wae ka para artis di Musik Bandung Bergoyang. Yuk ah. Ka Miss Tantri, Miss Eli, oke. One, two, three, prot. Yuk diatur dan lain mohon ke para artis. Biar ada dia. Lain. Baik kumaha urang mah tuh. Coba. Roget. Aduh. Aye. Miss Eri, Miss Tanti, ya di atas, Miss Pisan, aye. Serere. I say. Nah, yang penyanyi mawa budak lain penyanyi eta mah. Suka teh penyanyi. I say. Manina lakak hayang dihareupnya Gusti Nu Agung. Ha, hey, mah, mah joget mah nyawer mah. Hai, hey, ah, hey, woo. Iya, alhamdulillah. Artis pada terlupa ayah Miss Tatri, Miss Eli, Miss Rore. Asa inget aing baheula euy. Keur zaman di ieu Red Palace. Sok nyaranyi mah ayeuna bagiannya tong dariuk. Da tadi pan geus dariuk. Di ditu di tempat dangdan geus dariuk. Ayeuna mah nyaranyi we na mah. Cik. Iya, oke, ngaturkan wilujeng siang satacana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, iya. Iya, teh hilap kangge keluarga besar Bapak Hajat, kali Ibu Hajat. Aya tukang parkir angker. Teh hilap oge kangge panganten sakalinya kitu-kitu salam heula mugia sing janten keluarga sakinah mawadah warahmah. Amin. Mugia sing enggal dipasihan momongan. Ayo sayang berdiri sayang. Amin. Iya, ayo udah. Damang. Iya, ayo oke teh hilap. Damang. Kangge keluarga besar masih di antos manawi gadung gagelan atanapi bade mundut lagu sareng saha cenah Mang Asep, Bu Hajat, Bapak Hajat. Saha Bapak Hajatna? Bapak Asep Barka. Bapak Asep Barka sareng Ibu Hasanah. Pangantena saha pangantena? Cep Deri sareng Neng Asti. Cep Deri sareng Neng Asti. Oh. Asep Otot. Bersama Bibi Asep Ototnya, nu sok kepolototnya, terus langgi siap. Ayo mangga dihaturan kangge keluarga besar Bapak Hajat kali Ibu Hajat, manawi masih disarengan goreng-gorengan Asep Otot. Oh iya, jangan lupa disapa-sapa dulu ya. Ini di tap-tap layar enggak? Di tapping-tapping? Oh, like enggak. Subrek. Oh, di subrek ya. Yes. Di subrek ya. Iya. Kalau bisa, oh boleh ya kalau mau nyawer juga. Gip Sultan ya. Lagi live streaming mungkin ya. Asik. Ayo. Ya ampun Bang Tarik naon Gusti. Dugi jigana teh ka payun wa. Oke, kembali terima kasih untuk Ibu Bapak Hajat. Kita lagi live streaming ya bersama Tasya Aqilla. Ya, kembali dengan season pertama. Sebelumnya ada permintaan lagu, kita ada sedingin salju, kita tambah dingin. Ayo, Mau di anu tengah, damang Dede? Di tengah. Pandangan matamu tiada mesra lagi, belaian tanganmu tiada lembut lagi, kehangatan cinta tak lagi kau jaga darimu, oh sayang. Kembali Bandung bergoyang. Apakah ada salahku yang menyakiti hatimu? Adakah kau telah jemu dengan kasih dan sayangku? Kalau demikian, baik kau lepaskan, aku pun tak mau kalau kau paksakan. Mesra lagi, belaian tanganmu tiada lembut lagi, Cinta tanpamu, kasih tak lagi ku rasa, pandangan matamu tiada mesra lagi, belaian tanganmu tiada lembut lagi. Oke, masih Bandung bergoyang. Cuy. Hiji tembang atus tapi hatur. C. L. C. Oke, kembali untuk para tamu di depan juga. Iya, kembali masih ditunggu di sini. Cek, barangkali punya AA nu tadi, lagu. AA nu tadi raoseun AA. Anu tadi cek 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 cek. Ngiri Ti saha teh ya? Ada. C C C C. Oke, barangkali sudah punya atensi lagunya mangga, ibu-ibu. Iya, Ibu nu payun mangga bilih bade ngersakeun. Teteh ayu pagar ayu. Leres. Hah? Araratil. Garo atuh. Ah, garo. Tolong digaro ya. Iya teh kerennya. Tolong digaro. Tolong digaro. Siap. Sana ya, Terus ayo nu bade jogetna teh acan, kedah dijogedan eta mah nya. Ayo, Ibu nu acuk biru yang lagu naon Ibu? Cobi. Meni balalager. Sok atuh manawi. Ibu hajat kali Bapak hajat manawi tos aya laguna hoyong lagu naon mangga diantos dipayun. Iya, Wilujeng Sumping kangge para tamu leuman sadaya di Bali Payun. Manawi pager ayu ieu araratelna ke Bali Payun. Abi tos rada araratel ieu panangan. Di atas ya teteh. Terus. Kita begini-beginian. Oke, yang punya lagu. Terasa ngelebar, terasa ngegetar birahi dingin. Tewani nyelonong siga nu bogoh nanya siga nu cinta urang ngalamun. Karena henteu pusing cucuk kutang hejo deui kiara anggaran deui. Daunan deui kukusi lawan langit hurung deui jajab surya goreng api mabuburi. Kebayang teteh saya. Ayo nu gaduh lagu. Pager ayu araratel. Asik. Karang teuing Daunan deui Gusti Langit buruan deui Surya ganti aku. Ararate. Ararate, araraya. Atos digaro wae ararate. Aduh, atos kapihatur namanya laguna Ararate teteh mugi sing katampi kaliyan kabingahan. Manawi atuh keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajatna mangga yang lagu naon deui. Manawi anu nuju mancen tugasna tah. Anu di palihan handap eta aya. Ayo atuh Pak Asep Otot tah. Iya, aya araratel. Aya ararate. Cobi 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 saha deui. Bapak mangga ya anu nuju mancen tugas para panitia hoyong lagu naon diantos pisan. So. Aa leungeun ararateul naon deui mah teh. Bager ayo antos laguna katampi. Atos. Deui deui deui. Ibu nu payun ibu manawi hoyong lagu naon cobi. Bade mundut naon ieu lalageur nya. Ih, bager banget. Saroleh pisan. Iya, tadi teh asa baru lihat ah, pemuda-pemudanya baru datang. Iya, baru pada datang. Iya. Ini paling dia manawi ti orang dapur iya gitu. Itu Bu Haji anu nuju itu nuansa mahogandi Ibu. Iya. Pasukan mahogani. Ibu panitia di payun manawi gaduh lagu. Karedok Karedok lenca sih. Bu Haji kemayunnya kena diserengan ya. Kayaknya seger ya kalau siang-siang gini ya. Karedok lenca. Terus karedok karedok lenca. Hayang diklarifikasi kemudian. Kayak jauh dipanggil ku Teh Mimin ka ditu. Iya, manawi karedok lenca ti Bu Haji di Palipayun, di antos pisan di Pali dia ya laguna. Gitu. Iya, karedok henca. Henca. Oh. Iya, ih. Iya, nanti tadi sekak mah gimana? Tangan ikut gitu Gusti. Iya, manawi nu gaduh lagu karedok lenca aturan pisan di atas. Bu, mangga disarangan Ibu. Kepira urang duaan tua cikruk karedok lenca digejrot basuit batu aduh gede nyebangan muntu Eta murutuk kesang sahalada lame burang garap behar matak meredai aduh nikmat karedok lenca. Bu Haji, nu gaduh laguna Bu Hajat. Diaturan Bu Hajat. Thank you. Tuang ciku geredok lencang digejrotno colet batu aduh rege nyepengan utuh nurutuke sangka sehah lada lambe burai rada keuheur mata berdiri aduh nikmat karedok lencang Iya, pemulut lagu tuh Ibu Hajat. Kesan Bu Hajat mah menuju di payun. Tapi namanya katawis menuju di pelaminan. Ngiring kareng kenek Bu Kumaha, Hajat. Pak? Hah? Oh, apa Bu ini? Hajat, sini Bu Hajat. Apa mau diudag ke sana Bu Hajat? Iya, rupanya ini harus segala diudag ini Maya. Iya, harus segala diudag ini Maya. Nantilah kalau sudah rineh kita udag. Binai, Saha anjeun nu oh saha anjeun. Saha anu kunam betepang eta teh geningannya pangpak patuling pak kunam bepanggih. Dari siapa teh cenah wah? Mamah Odang. Mamah Odang. Mamah Odang. Iya, ini sama Neng Pinus cilik saja ya. Ini. Iya, siap. Pamurutna ti saha tadi teh aya saha anjeun. Saha anjeun. Aya penari dancer. Berdiri aja biar sehat. Atur kone gawa asep mata. Gerak mencukup nih Pak Yudha. Jablay 2. Sok ka Mama Eis, kapayun Mama Eis. Kapayun, kapayun. Sarang salira. Kapihatur, mangga mugia katapi kalayan kabingahan. Dari siapa? Oh, dari hamba Allah. Oh, dari keluarga besar. Oh iya, hayu dong atuh. Kita jablay dua cenah katanya. Ci. Iya, penguat lagu di keluarga besar sauna yang jablay dua. Aturan kangge para tamu sadaya dan Suki. Iya, juga saya ucapkan dulu selamat datang buat para tamu undangan ya, yang baru datang. Betul. Spesial buat yang punya lagu ada Jablay 2 ya, kita goyang. Iya, ditunggu sekali di sini. Dua sih. Sebelah sang putri malam dunia gemelang, terasa sunyi sepi tanpa kehadirannya. Pesta-pesta semua bergembira, Semua duka walau hanya sebentar. Duka lagu keluarga besar aja. Pakai keluarga besar. Yang punya Jablay 2 mana? Keluarga besar yang paling penting. Lai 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 jablay, digoyang gemulai jablay, lai lai jablay, lai lai jablay, boleh dilihat jangan digelar. Lai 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 jablay, jangan selamanya jablay, lai lai jablay, lai lai jablay, boleh dilirik jangan dibelah. Asik. Mana yang gaduh lagu? Siapa yang punya lagu? Dibongkar. Jablay sang putri malam dunia gemerlap, terasa sunyi sepi tanpa kehadirannya. Menghiasi pesta-pesta Semua bergembira, lupakan semua duka walau hanya sementara. Jablay. Lai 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 jablay, jangan selamanya jablay. Yang mengintai kabar harus melangkah. Lai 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 jablay, jangan salah menilai jablay. Lai lai jablay, lai lai jablay, boleh dilihat jangan dibelah. Ada acara Jablay. Tadi pamundutna Jablay 2, ti saha cenah? Ti orang Sukabumi. Mana orang Sukabumina? Iya, mundut lagu orang Sukabumi kapayun cinta Salah orang Sukabumi adalah cinta pertama. Cinta pertama. Yang mana cinta pertama? Yang mana? Oh iya. Ayo, nu gaduh Sukabumi mana dihaturan kangge keluarga besar Sukabumi. Nah, Bu Haji, ayo Bu Haji kapain Bu Haji? Enggal atuh. Lebar iya ya dangdut. Dupi lagu nata hayang awal cinta pertama. Jayanti, ah digentos sama boleh. Kita traveling aja, traveling. Kujang Yadi, siap. Ada Jayanti spesial ya, masih buat keluarga besar dari Sukabumi. Siap. Traveling ke Jayanti bersama cinta pertama, asik. Masih bersama Bisma. Asik. Bu Haji, ayo Bu Haji. Maju sini. Wanci burit surya rekami hujan letih ngaririnci kiki laban pating koleba sisi basisi Jayanti mensesarna rek. Ayo Pak Yura. Ayo, yang mau goyang sini maju. Keluarga besar ayo. Ombak letih bating siri sisi basi. Ayo. Jayanti sini naik. Maju. Nah. Jayanti kencang cipasini cabut lagi ngehudakeun rasa cinta. Jayanti muka lalakon dua. Rasa diri. Cabut lagi apa bos? Sikat. Bosku lagi dong. Bapak Haji yang bisa. Gerang. Sibuk teh aku sih. Teriak-teriak. Hey. Wanci burit surya remi. Apa sih? Lagunya lagu Heha. Heha. Yang mana? Yang mana? Judul lagu tuh. Lagu Heha. Iya. Heha. Eta heha teh. Siap. Bukan tadi kita medley. Tadi kita medley ke Heha harusnya ya. Iya. Enggak ada, aku mah pengen berhenti dulu biar lucu. Oh, Heha. Oh iya. Selera sama ada terangnya. Iya. Sebetulnya tahu tapi biar lucu aja. Heha. Oh, di Cigonewa Hilir gala-gala Oh, boleh. Mang Kendang, pakai belaktuk Mang Kendang. Di sawer. Mau Sawer versi dulu apa? biar semangat, sawer dulu ya. Mau versi Iya. calung? Ini wow. Awur. Tadi itu judulnya apa? Heha. Heha, yang kayak gimana? Heha? Lama sudah koma, rindu rasanya rindu di hati. Oh, tidak terkira itu segala-galanya. Oh, tidak segala-galanya. Oh, tidak terkira itu segala-galanya. Oh, tiada terkira itu segala-galanya. Heha, heha. Heha, heha. Heha. Cawok wae asik. Bos Heha, sama Bos Heha. Heboh wae, heboh, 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 heboh. Goyangin. Ayo bos Heha, ayo bos Heha. Apa seha? Apa seha? Riung, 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 riung. Awas, sini ya. Rindu ketika benar-benar tawa lepas remnya jari ya. Bayar, bayar. Ku rindu gayamu ketika berwajah. Luluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk ketika ku merajuk. Lagi dong, lagi dong. Ku rindu bagaimana kau mengasihi ketika ku cabut lagi sama saya. Ini ku telah kembali padamu. Si hati apa? Ku tinggal pergi. Lama sudah koma, madu kasih, rindu rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, Iya. Ada Bapak Haji tadi di belakang, Bapak Haji, Bapak Haji. Ah, mau diklarifikasi kan mau? Enggak, ini mah gak bakalan Enggak ya. ya. Soalnya yang mintanya heha ini mah heha. Iya. Cikonewa terkenal ya. Iya, AA, ayo AA, ini rekan-rekannya Bos Seha, gimana nih ada permintaan lagu lagi nggak? Pengen lagu apa lagi? Coba. Ayo yang lainnya. Seru ya tadi ya. Ada Bos Seha, Raja Sawer. Iya, ada lagu apa lagi AA yang depan boleh silakan, ayo. Cok. Domba kuring boleh. Udah nggak ada lagu itu mah. Yang mana? Adanya Sound the Ship sekarang. Oh, Sound the Ship. Oh iya ganti. Sound the Ship, Ganti. ya. Eh, Siap. mangga Bapak Haji nu balik payun Ibu Haji. Nah, Iya, mangga. Bu Haji, Pak Haji diantos mangga. Ibu-ibu oke nu payun mangga bilih bade Sound the Ship. Sound the Ship. Sound the Ship. Sip. Teng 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 teng. Iya. Ongkona Sound the Ship aya tanah kuda. Kan kumaha? dua lagunya Oh, dua. Ada Sound the Ship sama Peace in the Pond. Oh, Peace in the Pond. Bukan. Oh, kumaha? Bila ingin melihat. Peace itu. Kira Abi mikir mau. Oke, domba kuring. Permintaan Iya, dari siap, siap. rekan-rekan. Domba kuring, iya. Buat rekan-rekannya dari Bos Heha. Heeh. Mie kocok cendol. Yang punya domba kuring. Miara domba teh dua, domba bikang dua nana. Ayeuna geus ngalobaan, kalobaan aranakan. Anu anu di lembur, baraya anu di desa, Anu di desa. Ulah kaget, ulah heran, ulah nanyakeun jaluna. Bisi jadi masalah, bisi jadi fitnah. Ulah eta turut caper, sabab domba domba kuring. Domba-domba kuring di angon-angon ku kuring. Ayo dong, di paraban ku kuring, anak lagi anu kuring. Domba-domba kuring di angon-angon ku kuring, di paraban ku kuring, anak lagi anu kuring. Saha jaluna, mana jaluna, saha jaluna, jaluna mah nama anu asal Garut. Ibu Hajat mangga. Yang punya domba kuring, AA, ayo sini, maju. Bikang dua nana, ayeuna geus ngalobaan. Jaluna, saha jaluna, Saha cenah. Jaluna madung badu asal Garut. Bandung bakuring di angon-angon kukuring di paraban kukuring anak ge anu kuring. Jombang tempat kuring di angon-angon kukuring di paraban kukuring anak ge anu kuring. Saha jaluna, mana jaluna, saha jaluna, jaluna mah domba adu asal Garut. Yes. Iya Bapak Haji bade mulih wae. Pak Haji, bade ngersakeun heula Pak Haji. Hayu Hayu atuh atuh. mangga diantos. Hayu Sok atuh. ah. Hoyong lagu naon Pak Haji? Kah? Hayu ka Dinding payun. kaca hayu. Bade duet? Iya hayu. Ayo atuh. Pak Haji, dinding kaca. Bade tapi bade kan itu cenah kumaha ieu. Anu gaduh dinding kaca Bapak Haji mangga atuh duet-duetnya. Bade uih wae teh bade kumaha? Oh, markirkeun motor teras uih gitu. Iya. Bapak Bos janten laguna digentos deui naon? Surga di balik dosa. Dalam pandangan manusia. Surga di balik dosa. Siap, surga di balik dosa. Iya, surga di balik dosa permintaan dari Bapak Bos dan rekan-rekan dari Heha. Oh, Heha. Heha deh. Heha perasaan. Heha apa hahe? Heha. Mau mata klarifikasinya. Iya betul. Surga di balik dosa kembali nih kita lantunkan. Bapak Haji mana nu gaduh dinding kaca margirkeun motor wae iya. Wih we nya. Nanti kita versi Adela ya. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Tapi tak pernah kau pikirkan dari mana uang kau dapatkan. Ku cari dengan jalan haram, tak takut dosa pada Tuhan. Dalam pandangan manusia. Se, koplokeun, koplokeun. Nanti minta sama abang kendang. Kini ku rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup berpoya-poya. Sikat abi. Judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya. Disco dansa dan wanita jadi hiburannya. Puaskan kesenangan dunia pada jalan yang penuh dosa. Dengan nafsu antara murka. Sehingga dengan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Dalam Itu surga di balik dosa, kenapa turun? Ku rasakan hidupku bagai di surga dengan dosa berpoya-poya. Judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya, disko dansa dan wanita jadi hiburannya. Teruskan kesenangan dunia pada jalan yang penuh dosa, dengan nafsu angkara murka. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia, hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Tak pernah kau pikirkan dari mana uang kau dapatkan, hidup di dunia pada Tuhan, tak takut dosa pada Tuhan. Dalam pandangan manusia. Oke, mana ini yang punya surga di balik dosa? Iya, tadi buat obos-obos yang punya depan ya, yang punya lagu, tapi udah naik sih ya, udah naik ya. Ini mana bosnya Masih lagi? dilanjut kembali ya, Bu Hajat, ayo atuh diantos i. Ibu Haji, hayu atuh. Kela cenah kela. Eh, cikala cenah ngalirana heula, ngarecek heula. Ngalirana. Di sini sepi Bu Haji. Oke, siap. Siap, katanya nanti kita gaskan ya. Gaskin. Ayo, masih diantos deui mangga, Pak Haji nu payu nang lagu naon Pak Haji? Mana? Siap. Masih ada rekan-rekannya AA Heha ya. AA Heha jangan lupa ya di ini tolong ditonton ya, ini kita lagi live streaming Oh, loh. orang dapur lagunya pengen angin. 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 Ayo angin, orang Sampai- dapur. Boleh orang dapur diantos pisan. Podonyo. Ini dari keluarga Bapak Haji dan Ibu Haji, Ibu Hajat bangga. Kamarananya keluarga besar Hajat. Abah, kali-kali membawa LCD ya, Abah, di depan. Dua-dua jogetna. Buat teks ya, Bah. Aduh gayanya yang LCD di dia. Ih, stand book, bukan stand book begini, LCD di bawah. Oh yes. Oh iya yes yes. Iya jika kayaknya ibaratkan iya LCD teh ada di bawah. Iya. Kembali angin, permintaan lagu dari orang dapur. Stand book Mak Agung teuy. Orang dapur di antos pisan kapali dia ya. Untuk para bos heha heha di antos. Kasih setelah ku kasbon, kasbon deui. Ibu Haji dari payun hayu atuh di sarangan di paleji. Eta mah nu gegeran eh. Angin sampaikan salamnya, betapa rindu ini menyiksaku. Sungguh heningnya malamku bertemankan sepi dan dirundung sedih. Ku butuh dekapan hangat darimu, oh kasih. Saatnya kita akan bertemu. Takkan ku rela melepaskan dirimu. Jarak dan waktu kini mungkin tak berestu, namun ku harap hatimu, hatiku bersatu. Angin sampaikan salamnya, betapa rindu ini menyiksaku. Ku titipkan rindu kepada angin yang selalu berhembus di setiap waktu. Bila saatnya kita akan bertemu, takkan ku rela melepaskan dirimu. Jarak dan waktu kini mungkin tak berestu, namun ku harap hatimu, hatiku bersatu. Namun ku harap hatimu, hatiku bersatu. Aya Sundaan eta mah bieu. Bersatu. Geningan. Iya, atuh dun orang dapur tapi teka payun. Ini bagaimana bos yang di depan? Sudah siap, Bu Haji? Ayo, Bapak Haji Manawi. Kabogoh Batur, Kabogoh jauh. Oh nu mana Kabogoh Batur? Lagu Kabogoh Batur. Sareng duda araban atur nuhun bade kapayun Ibu Haji sareng Pak Haji na. Bade digentos ku demi Kabogoh, Kabogoh Batur. Bapak Haji mungkin keseringan nonton TikTok ya? Oh. Sepertinya keseringan masuk room Lena. Room Lena ya. Room Lena. Oh, luar biasa. Abi teu durur. Abi mah dururnya sareng Lena Tile. Iya. Ada Duda Araban boleh, ada Kabogoh Batur. Badeku demi Kabogoh saja. Lena suka nyanyi itu juga. Iya. Baji, Kabogoh Baturna, abi kaya kabur. Iya, sudah Duda Araban, nanti ada demi Kabogoh. Duda Araban. Bakal balik maning karo Robi. Janji kawinan datang sampean cuma bohong. Apakah di sini bisa bergoyang? Pak Haji, ayo. Sini Dede cantik, sini. Asik. Naik sini. Gak mau pulang, maunya digoyang. Gak mau pulang, maunya disawer. Gak mau pulang, maunya digoyang. Gak mau pulang, maunya disawer. Lagi Robi durung nikah, jarang milik urang. Tapi barang wis nikah, malah ditinggal lunga. Sini goyang. Asik. Lihat ke sana. Kamera, kamera. Lagi Robi durung nikah, jarang milik urang. Tapi malah wis suka, malah sedih tinggal lunga. Dapat turun Garang. Ah, ngapain teman? Cukup sebisa go pengalaman sunduwe demenan duda Arab. Yeay, Duda Araba. Aduh, aduh, nggak nyangka ya. Pak Haji joget juga bersama anaknya. Bapak Haji. Terima kasih, thank you buat Bapak Haji yang tepatnya Tinggal Bu Hajinya belum. tinggal Bu Hajinya juga buat para tamu undangan yang baru datang kami ucapkan selamat datang, selamat menikmati hidangan. Semoga saja dalam menikmati hidangannya ada dalam kenikmatan dan juga buat keluarga besar Bapak Asep Barka, Bapak RT. Dan juga buat warga-warga semuanya, Bapak Linmas juga ya kami ucapkan selamat bertugas. Dan juga buat Bos Aki mau kemana Bos? Bos mau joget, mau minta lagu? Bos. Iya, ini Ya bos kita nih. AA. Hah? AA aing ini asa kumaha sebut AA. Pak Haji, kaboga baturna tiasa digentos, abi tak acan ke urang kanaru meneng lena heula nya. Kulan. Bade digentos kunaon Bu Haji? Demi Oke, kabogo. Jadi jeung suping ka panganten baru. Abi jujur we. Abi mah jujur we. Anak aing. Oh anak aing. Bapak aing. Neng Hilmi sareng Cep Hilmi. Aduh asal lieur ngobrol. Bapak aing. Bade kunaon, Bilih Pak bade Haji? joget ka Neng Hilmi da ayeuna mah teu pangantenan sok. Iya. Bapak Di dia Haji. bebas. Hah? Bos Kim juga ya Bapak Haji bawa lagu apa Pak Haji? Kembang Malati. Kembang siap. Malati. Na impinan anjeun datang begitu mawa harapan cinta. Hah? Kembang lamunan. Iya, Bapak Iya. Haji termasuk salah satu spendernya Neng Lena. Nanti kita singa. Wow. Wow. Lion. Iya, ada selanjutnya permintaan dari Bapak Haji lagunya. Biar tidak lion itu apa? Anak paus saja. Kembang Malati ya. Sumpah. Ini kayaknya fansnya Buat anak-anak kita nih, buat Itu. preman-preman kecil. Fansnya Abil dikasih lagu Kembang Malati doang. Iya. Bos mau kemana bos? Koko, ayo sini dulu Kong. Terima kasih buat bos kita, Mas Hakim. Penang aja datang. Mawa harapan kembang lamunan. Geus lawai di anti-anti. Jadi harapan Raga hiji. deui. Mun cicing kakara teh Gusti, ampun. Ganti rastina ati. Naon Kebangkat tresna orang dupaan. Bakal nyora jalan kebagjaan. Paksaan. Ah, kacau ya. Kalem we. Da bieu make na ieu jadi we nadana. Di payun ah. Ah, di payun ah. Uwa mah joget we, uwa mah ngiming. Impian anjing datang bawa harapan kembang lamunan gugus lami di anti-anti mawa harapan urang hiji. Salira Salira kembang malam tadi nu mekar di taman hati anu moal aya deui cinta sejati. Aya gitu Pak Haji kapayun. Sisa terasa ngahiji di alam cinta. Bu Haji atur nuhun. Bapak Haji atur nuhun, Ibu Haji atur nuhun. Katresna Dadah. Amina. Atur One, two, three, fronte. Ini kepada kemana ini ya? Asik. Bapak Hajat di baca lagu diantos. Para tamu undangan sampai suping atau suping, para tamu suping ujung raos. Na impian Kembang di anti-anti jadi harapan kurang akhir. Salira ke hati sangit melati hemat datang nembongan urang makan nyerang kabagjaan. Salira ke Aduh buat yang ada cinta sejati. Menghiasi saterasna. Kembang Malati. Ya. Aa anu di Parayun. Sok beli bade mundut lagu. Hai. Hai, rada poeknya. Kamana ka ade api-api ah kasepna. Sok beli bade marunut lagu naon deui sok Kang. Ayo. Hah? Oh Juragan Empang. Siap. Jadi itu kadi asa torek tak kudu disambungkeun ka dieu. Jadi ka hiji ka dua ka genep. Obos-obos kita ya para pemuda-pemudi yang ada di Cigonewa. Katanya minta lagu Juragan Empang. Ibu bade joget Bu. Hei, bade joget naha. Pan aya dangdut. Bu Hajat tadi mana Bu Hajat bade joget joget. Ayo diantos. Yo, aya. Juragan Empang. Ember. Yo. Oke kak, keluarga besar di Sukabumi mana eueuhnya ieu teh? Urang Ciwidey kalah kawe cenah. Abi mah gaduh grup tapi teu nyanyi. Teu joget teu nyawer ka aing teh. Heeh. Panganten ka cicing wae joget geura sok. Pemanasan keur ke peuting panganten. Deui buru. Da lain jeung batur kan jeung tatangga atuh. Yuk ah, urang ge bawa hiji tebang. Juragan Empang. Hey. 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 Aya penyanyi tersep kana baso ieu, baso da bakar. Ampun. Sakitu bus buleun. Dari Bapak Obos mudanya. Lelelelelele. Geboy, geboy. Juragan Empang asik. Boseha. Sayang rasa senang sun orang jaga wena mana macam sampean wonge ora beli perhitungan apa silakan batas sampean sikat sayang. Boseha, Boseha, sini Boseha. Jangan turun, jangan turun, jangan turun, Raja Sawer. Ibu tega kula, teman sampean, teman sampean, teman kula, sampai ke. Saja seniman. heha. Abbas heha, Ari Abbas heha. Sikat. Ganggu.